Mawit saking panglokikan yogan Ida. Inggih, né mangkin atur uningayang titiang, di sajeroning kapagehan yogan Ida maka tetiga. Ngawe cinangan maring Bali. Di kalaning punika mawasana maturi sajeroning cihna jagat Bali Dwipa. Sangkan rawuh mangkin kejang Mapawiwit wénten cihna sigar kigiri toh langkiri, nika satmaka anggén uger-uger. Kanggén uger ring Bali Dwipa. Maka ceneknyané boya kéwénten tios. Inggihan cihnané punika wantah kanggén sepat siku-siku ring jagat Bali. Ring upacara agama Bali. Yéning sané nganggén uger-uger, wantah krama panjak Bali makasami. Utama kejang tan marén maledo. Giri toh langkir. Ida Déwa Ratu Agung ring Anggara Kliwon Wuku Kulantir, pinakaning cihna maletus magejeran reki gumi jagat Baliné. Tur maweweh jagat Bali. Magenjongan. Mawit. saking lentusan Gunung Toh Langkire, nika sane makada jagat Baline magenjongan dukalaning punika. Antuk utaman Betara Tri. Bilih-bilih yening uningayang titiang, sane ngawinayang kadi punika jagat Bali Dwipane, wantah kaluihan payogan Ida Betara Tri. Sampun puput kaucapang Nggih, ne mangkin gelisang punang peparikan babade puniki sampun puput reke kabaos. Ngamargiang upacara. Maka cendeknyane ri sajeroning Ida Betari Tri ngamargiang daging upakara lan upacarane. Kabersihan jagat Bali. Makadi daging upacara manut kadi pikayunan Ida Hyang Betara Tri wantah nyuda mala ngruat jagat Bali Dwipa. Darma meletus giri. Nata di Bali. Pinaka cihnaning cihna ri sajeroning panglolikan Ida Betari Tri. Wih, Dewa Ratu Agung, mawasana maletus reke Gunung Toh Langkire.